like, share, subscribe, comment. Kanya tabo. Kiri positif bang mani. Viewers hanya mainong nalam sugu. Tei tamrok khai tangbai sabaji. Sari jorane sari ka busin para na blog kanya hani tini. Karen keris blog klai malia tei. Live kereng bo malia. Tei moni bagai duja su klai kalanga hani klai mani. Tei viewers tamrok khai tang sabaji ni. Tutup viewers hanya hilam sugu. Yang kamu baca viewers hanya hilam sugu daki. Jingga wo khai data go nyo kanya na jo khe. Tabo. Kita tentang kanya. Al kai de na ter albali etna. Jingga kanya albai ba godal ba sitano. Ano ko khajiri nung mo khana ra viewers sabsabaji sabaji. Guys rock ben thamai kya dakti lai bukrundi. Viewers ben kama baca ang lapar beria lawar bakayang sai bumai. Kemudian itu masuk kali. Hai no hai joto no sari kaham tam ke tong bai biang thang bai kya viewers rok dati kereng hai bai di sung bai biang thang bai kya 2 minute tong kha tatari dati khai kereng hai bai di sung bai sung tabuk lai bo norok bai kereng ngi tongo biang thang bai kya viewers rok chini subscriber rok dati khai taku bukuk song joto no hai bai di sini live tabo kai sing paskini paira beranya phayo nogo mai tei jawi mani sui ke phaikya nogo tongo selau honoi nogo honoi busuk tong manba gasing tabo paskini pairo kisa berena hani phaijak sari gong kangkai ani ko anong ni borok ankuya nogo phaidini sau kisa thangjang no naigena ko saime kota thangjak phono mano ga thangya phono manta saime ko yang gong gang kai koi hinorong nugui mankana an besai gang kai chini to mi borok nungko sungno beranya hadini sata kam nango honoi ta thangjang no naigena nogo bo monai song phaja gang kai naigena ta thangjang no naigena ta sari kanga thu tini to friday tini chini yang kamalgat bazar ngo bazar ko thumo naigena bazar ko thangjang no bazar thangtei da parao thangjang no saime huta iko wati wa mani kheto tui torokha iko hinorong nugui mankana jotono tui torokha tai bisi gyang kai no kheto firok jangnai mairok borna chengjangnai nongno phunungnai norong nai tongdi iko hi yangong ka kheto tui dara himi phai tongo nogo thana nakhena bongno kongka ayongo uskini paro oi unko iko kheto bai attach nota nangjang nota bongni nok amti rok nok rong kaisa aram nango no bar sip thanda kheto ganang kai thandang tongo kasangmo masing somoyo gang masing jorao gang kai kheto ganang ka belai kasango chinai ta ani no bor kheto ganao no ta kasango masing jora ka belai ka kasango koloma somoyo ka taisa thandang tongo khula bla kheto ka khula ya da ba ka taisa thanda rokongo kai iko ihi ani logini katai ko hi chini nong ni ani to mi sing khorok tam sing katham kheto be na ne phajak tai sin logyo tai kep kre sing asung na tai kep kre ko an sai ang tai ani to mi sing asung no bere nya phalayo kisa bere halegi na hnai bob chin logi bere nya phayo malik rong logi ta idi hina na ye bono phayo
Kai ko hinar nugo man khana khetarok ko tui torok kha tai bisi ge khetarok fil o jaga o borok miya yongla gabeng rok bulai lai kipo ano sata te ni tabo nang to samia o jaga o madama kha masa mangkha po ko mangni mangnei mana tongmani ngakai masa mangkha po sau tabok norok sada sabai comment khai sabai di जों काइट सावो साखै का हमसि पुरुक सुग्रुक हम बक सामर हम हाय हाय हिनि साता बुइ जे सावो आमनो न मानि मा दं हाय द बना बुइ नु गुन्यो खना उन्यो साना आमनो न बुजि गय मा दं आके बहरो सामा हामो आतिरो हामो हाय हाय रो हामो नि सावो का आं वागि रो खै साजा गे ताबुक न अर हाय न साजा गो आगि रो खै आं बो सायासो agi rogo kha ang basuk sa jagi selang ma ka hang jago yong la ro no tam ni sana bana ate siya saimia ka bor ka sawo ate hene bhok samaro hamu ate jatri potong maro hamu ni chata sama ka hamsi ka ang bo sama bisi balo gya ko 2-3 bar sakhna ta or hai no pula ang hai pro to an basai sadi no ni sawo ka ang sa jagi ta selang ma ka hang jago kai tabuk nga kai sai kha 2-3 bar sakhata tok bahan ka hinyo ta norok bo sana je sana to sai mano je sai ang ka to sai mano baksa ka je hun song hana yong la kun chau shelang ma sha hai ma sha jani jani ta na hai da bana ka ang bo pula ka shelang no yong la rung bo sana ni ang ka pula tam hun tong o yong la ta sa ka sana agodra yong la shiprong no sa ho nei tong sai mi ya o boro ro bo yong la shiprong ase godrang no sala ya ati ro khoni tong tang sai mi ba ka olong gang kai amuya onyo se amuya yong la gabing sa wo thogo noro bo sa ba sa no ga kucharo bo sa wo kucharo sa kha bo thiro khaw ha ro khaw no am bo sa kha agi ro ko asuk sa ge ta khai sa wo to no sa ta iko hi bor khorang ni tamung tong lai kya nga thui tong Nugoi mangkana puskini pairo japara rok asai baikha kharang sai tongkha nikoi hi jetha songni pukhur bo tui pungbai kha tui bangkha tabuk agi ingkai ko ate wayani gunoi kha tui rok ran sajak tabuk kha tui kabang tongkha norok nugoi mangkhana ikoi hi tui bangkha tabuk kha arom na phono se manglak tui kabang ni gunoi haida Hello, hai da batang khai tong nai nogo mang nog ni kam rok pai khyang kai ko sari ru jara ko kisa bera layo norok bai live khayo asung na ta tai tam khanya tong kono bui ka hai koro ka onyo kam rok bu kering ka baje tong mane amnon khai dei ko norok bai malanya phaijak sari kha iko hi puskini pairo sung phaijak Anto tarawo sayang gedna phasingo tamni jani asuk bothre kaisa kotoma ka thai ke kukjak nong no phunung mangalakta bo phunu kaise bekamara phunu kaise nungnai aingo to tar yogoi tong hai ekdom to kufuro angai to tar kujak angka ba bukur kagai thangata bukur kak thangai tabu kha yogoi tong kha bukur sika thanga ba yokhata ko sabu bukur khai tong man iko sina dorong nugun mankhana toime ei nugui na sitong habo bin malik tam khai hinai yak sui tong yo dorong nugui mankhana am kha tu korna kirjago bo tu korna kha asuka kirijago tu korna kha ekdom kirijak sugo bo asuka kirijago saimi tini haifano di poro tu kuru jakhapo bo arom furu bono puskini o khi kalai re khapo tu ku khanta bo tu korna kha belai kirijago biang kama ba norok seda sela bai sela kanga comment khai sadi sela phono kisamisa sela hanin ta khain to norok bo nuk khangai naina musung na live to hap jakti rok thang na ngagai naimang sela kangkai nokhor thana haipono je tabuk suk jora soya wi nai tong mai rong no belai khe hamjak maya poro satai jono nai tongo tabuk bo soya sak 61 tongmani
je nai tong na rong no bele ke hamba atikin hamjagoi tong di ang sao nang la ju bo khai sao mokhang na sigi kok sa da nga ting ke la si ma ka hai ngudo ki sa mokhang na sigi sana ang nong ma khetar phone tong khata ko nugi ma khana ni mayung ang khai to an besai no mayung sirungo buing ke onyo rong rung na ang kha mayung rungo sanu rungo sanang rungo hamjagoi rung ma ba jes puno mayung puno to jes puno to hamjagoi rung man ba lo boi rung ta no ba sip aram nang tong kha belai se aram nang do kha atikin aram nang no ba sip pungang kai satung tung khang kai bokhro ro himu bokhro ro sawo jatri potung sal thanda ka ta se shori rok bo ta se aram nang e haita hayada na je tak su zara kereng nai tong nai belai ke hamba belai ke hamjang ya paro nai tong nai rong no जों ताई कुन जागा थाना करिखो नाइगिना सारि रगो कुन जागा द थांजगनो थांगांखाय नं न फुनुं नाय नरं नाय तंग दि सयसाक ताबु कुंकाय जों खरनो बकर पार आसुकलाय तंलाय खरं नैनो नं आया जे नाय तंग नाय रो बेंग निखा जों आम तो साइमिया ब जागान बर रं नाय तंग जे नाय तंग नाय रं न बेलाय के हामबाय नाय तंग मा गुनै Sini live no nai tong gunoi soyasa pulen simi paithak jora nai tong nai rong no tabuk suk jora selawo kam nang sasire bokai sawo nang kisa sagari hinai ang to ante sajangmasi tongfano bose blogger engkai bang wasuk sana tamjan kahinggo bihi kuno ta bose blogger engkai buito baksa rok to hana bosaisi blog khayo bihi engkai kesar ro engko ha bui sanai aterok bo hanai tongna baksa bui hinai leng tongbai thu ta khani sana bui nasilai tongbai thu je sajagi nai tongnai rong no belai ke hamjang maya faro sungno nai tongma gunoi tak sukjara sayawi nai rong no nai tong di amti khaino sungbo buni nayu norok bo bui chini nai di amti khaino hamlai tonglai enta haida bana nung ba an sab nai tong am to ro bu musi jaiga hai pono ta nai tong nai rong no belai ke no hamjang maya faro atik nai tong lai di blog khaine rong no nai tong na kha khayo sungbo buni blog nayo norok bo chini nai di amti khaino haida bana buji khana norok nabo sip belai tongthogo tongthokpuno tak tongthokpuno bukhao kaisa sang kotongo nongmo amu khulugoi sai mangalak tongthokoi din bahai dana bukhi sao tabuk tongthogya tabuk koya khai olo burje burang puro do tongthokna ning ko nani hinai asik bo tongthok mai ko tabuk jara mane kono kam kaj kari khobla kono sai thanani kun lama kare kho abun bagai asuk bo tongthok sagalak kisang ko kama tongta muru bui ikoi hi yang ha tam rawa saimia bukhanai radi hemani bukhanai raya bukhanai radi hemani raya bo tam rayang to bon saimana ma bukhanai lok tongkha Koron thui tong no musung no bar sip guys belai ke no bar sip lai phai tong o te asike aram nang ka tini kheto o phaji ge no kheto as blok khero nu ge balok na te joto no no hailam suku laibo te KOKBOROK music ani channel o te belai kai aike no chora ri tong di te belai ke joto viewers rong no te khalogi na sigi na tong mane joto no share comment subscribe like klanyan ta pogodi te nong ni pai phle mung te hai tini sarik di wa bati bai pizu nai te hai ma tongo te amun gunai norok bai hor rogo eba jora rogo live rogo kereng man ke kereng pinai te jora logai hai pana tini te moni porete duita hai upload khainani hinai tongo te karon mia tini phungo tang video kaise pun upload khaimalia একটা দেড়টা জরা আংখা তাই ও সময় ভিডিও আপলোড খাইমে আংখা কাইসা দিন আং যদি মিনিমাম 3-4টা হাইনি বেশি মা খাইও 6টারও হাইক্লাই কেসে চাও কারণ আনি তাবো ওয়াচ টাইম কানানি বাগৈ থাঙै दङ তাই মানে ভিউয়ার্স রং সাপোর্ট বাইতে হামজং মানে বিসিংতै বেলাইখাই পাইফ্লাইমা খুলুমা তাই বিসিংতিকে আজকে সাপোর্ট খাইতে মতে স্ট্রং ভাবে আনো
naitongman baga asike ani viewers rongno tei joto viewers ketal phainai tongo ani subscriber ketal phainai tong bongno bo haike no khulumung tei yaparo tei sarik jorani belai belai khai chibai tei hamjongmani tei ani laibo je taksuk jora soya kari naitongani belai khai lamsogo tei mo haike no logiri tongdi tei nongni hamjongmani bisingri dakti dakti watch time tisai manani bagai thang tongo tei nongni support belai khe nango tei support khlai tongkha kaise watch time bo dakti dakti phainai tei naijak hangka kaise watch time bo dati dati phainai tei 8 jona 9 jona haike naijak kha bahe watch time kanai ba tei moni bagai no ani je subscriber to 2320 ta subscriber tongo tei o jagani bitre 1000 hai naijak hangka belai khe hamo tei moni bagai ang jotono no khulumui sawo tei ani viewers rok tei ani subscriber rok jotono kisa kisa pano nai tei views ni monetize tei watch time kanai digi o toni ridi tei musuk kosto khaina rano musuk jaga sokpoimani bagai tei mo haike no tei 1 march 1 mas rok haike nai norok support khlaimani pore moni phoje nukjak thong tei mo khlai mantung honi khlai kya tei jora logai eba khlaimai angkai ba 3 mas 4 mas ni pore phano watch time tisai nai tei tabuk ani basu opsor tongla karon kheto phirokna phaitongo chara sarna phaitongo tei driver bo tini saitoni mani nogo walai nokni songkori thangka ang sipungo malai malia tei tabuk khaito ang belai chabuk laijak tei moni bagai saitung busu phanai ba phan thori mai aple tei moni bagai no je haimansa khlaiano tei youtube rogo phainani tei live rogo phaiphaina khai belai khai mangala khasuk moni bagai ang live rogo asuk tap somai so phai mangala tei moni bagai no nongnang khumui samani tei dakti dakti watch time kari ridi eba abruke hor rogo 2ta 3ta rok khai manano tei lengmani bagai khlai mangla asuk tei tabuk to somoi tongkho tei somoi ni gunma rogo tei moni bagai haino hai soya kari nongno lamsugo tei haike no sarik jorani sarik kaham joto viewers naitongnai rokno belai belai khulumo tei sibai tei rangjakni sibai nongno haike no pai phaimung khulumung rugui logi logi manthokma rokno jora jesek tongo asuk dino norok ani laibo khulumui tongthung tei nongni hamjokmani support joto viewers rok kakhulugui nongno sawo tei like share subscribe khlainani tasta pokbai di comment khlaina bo ta pokbai di asike nongni hamjokmani support belai khe nango tei dakti dakti ani viewers ketalok tabuk bo phai tongo bongno bo haino hai lamsugo tei joya kari naitongna bagai tei jotono no sarik jorani sarik kaham tei mo haike no laibo kwrwngdi tei nongni hamjokmani bisingtwi nong support ni bisingtwi belai belai khe tei haike no jora logi naitongdi viewers rok kha khlaio jotono kaham tongthung tei suribo jotono kaham tongthung tei ani sakchalai tei ani okra tei kusu bongno haino hai lamsugui tei chibai rugui tei ani laibo haike no kwrwngui tongthung tei jotono kaham tongthung tata viewers rok bodo khachinai sabo khadri chabaina sari guys nora nukulum nungman khana khajri bufang tei khajri chana mujungkhe comment khlai sadi khageri phaimano chini angkhe chanai kere buhangkhe kwbangse tei moni bagui no nobar sip sip belai khe tongthokka tini kha tei tamo khlainai tei kaজ khlaina nangnai kajni somoi phika tabuk viewers rok ang 2 mas sairok tamo opsor tonglak Apro live as tei kabang ri manglak norok bai bo tinta kun mote kwrwngnani musung phano apro musung kwrwngui manglak tei somoi bo manglak moni bagui no ani viewers rok no haino hai hamjokma rugui samani je tabuk nangno watch time share rwkha ang belai khe chajak tongo tei joto nai viewers rokno khulumui yakhulumui surigo tei ang kheto ongkori thangpro hase like bo khlaijagla tei watch time bo tisai mangala video bo post khaijak angkhe to game channel to down khlai thangnai moni bagui no thui chai mutri thaya चिंता नांगौ একদিন খায়াঙ্কাই no khlai kadung na thangnani sana ha halsa o 2 3 ta phun kalai angkai kasibun kalai angkai na daily ma khayon lagada ha amna bui dilin khaita te joto viewers songno haike no tam lamsugo khaya tei khak login na sing tongnai ning ang ka o thiknai video ni no da khayangkai ning upload ka khairinai thiknai nar pisa haino hayang live bo phaitongo kebota kutul di ang obono tabo kat kheman pore tesa upload khaijo nai tekaisa video ni tui te ang tabung live bo tesa kwrung phinai jotono ang live sarma logino jotono tesa kwrungnani thung tabung o live no cancel khaiyi upload khairi sinai karon 20 minute ungtongkha tei 20 minute khaikhe ang kai MB belai thango tei net bo slow ungthango moni bagai ang tabuk
20 minute wngkha cut khlairwnai tei marbai haino hai teisa live o tabuk no tabuk teisa phai tongo jotono ta kwrwng bai phai tongo viewers rok tabuk no already 1 minute time ready.